Hein, ou voi la joi de viv la. Sa in afèr lé rar dan nout vi. On diré ke nou pas tout nout tan a konplik anou la vi, kourir, bouskilé, toultan antrin rod in afèr pou sort anou de la routine é tousa. Nou shèrsh toultan in afèr pou égèy anou. Donk, la joi de viv mèm la, nou koné pa kosa i vé dir kèlkepar. Nou lé fine tous konprann ke néna sa. Parske a in moman dan nout vi, nou la été émèrvéyé par, je sais pas, la boté de la vi, la boté d'in koushé de solèy, la boté d'in oizo ki pran son anvol. Mé apré, nou lé okipé, nou lé okipé avèk lé zafèr ke tout la bann i di i fo fèr. Di, i fo réisir. Donk, ou komans trakasé. Sa vé dir ke ou pran pi le tan pou èt émèrvéyé par sak néna vréman. Mé tout se vi la ke nou néna, i akapar nout léspri. I fé kour anou partou pou gingn in afèr. É kan nou gingn in afèr, lé éfémèr, na poin la joi de viv dedan. Alor, èske nou pé diskité ansanm pou voir si néna vréman se joi de viv la, èske sa i égzis, oubien sé zis in afèr nou rakont anou ke nou èmré avoir ? Èske li égzis vréman ? Oubien néna dé zafèr ke i di anou, néna dé zistoir i rakont anou ke néna in paradi, néna in nirvana, i fo atinn sa, i fo gingn sa. Parske, ouais, sé de sa i saji. I saji pa de viv la vi toultan dan dé batay, tousa, é kroir ke nora in afèr i va vnir. Non, nou trakas anou toultan pou gingn in afèr ke nou la poin. Donk nou lé trè pé joyeux. Nou koné pa kosa i vé dir èt prézan avèk le moman ke nou viv dan in instan d'émèrvéyman, in instan de kiriozité ki émèrvéy anou. Kan nou rogard le koushé d'in solèy, kan nou rogard lé zétoil, la lune, ou voi, sèt joi d'èt toudinkou, ou lé transporté, na pi de traka, na pi rien, ou lé la, prézan avèk sak néna vréman. Ladan néna in joi de viv. Mé tout sak nou koné, i ramèn anou toultan a la distraksion pou anfèrm anou dan in routine ke nou fé toultan parèy. É nou kour pou gingn in afèr ladan. É kan nou la gingné, bin, nou lé pa satisfé. Donk, nou koné trè pé sé moman ou nou lé lib, émèrvéyé, anshanté par sak nou lé la, dan linstan ou nou réspir. Parske pétèt nout léspri lé tro okipé. Donk, i fo voir sa. Parske si ou la pa vi ke out léspri lé konmsa, lé okipé, é lé toultan antrin de kourir, kourir, kourir pou éséyé de gingn in afèr, ébin, si ou la pa vi sa, bin, lé zafèr sé mékanik, i kontinié a viv konmsa. I tourn konmsa mèm, sé in mashine sa. La mashine de lokipasion, la mashine de la distraksion. Sa vé dir, néna plin de pansé, ouais, i vien dan out tèt, épi i pas du kok a lann, é i anbark aou, i fé fèr aou plin de zafèr ou vé pa fèr, mé ou fé kanmèm. É apré, ou pèrd le sans de out légzistans, out rézon d'èt, ou koné mèm pi. Ou rod in afèr pou donn aou in sans. Ou di pétèt i fo mi gingn larzan. Donk ou kour dèrièr larzan, ou donn aou in sans, di i fo mi nouri mon famiy. Mé tousa i amenn zamé la joi de viv. Rienk travay, problèm, é toultan i répèt toultan le problèm. É nou di sé sa la vité, pétèt néna in problèm, pétèt nou la pa bien konpri ke tout sak nou vé fèr pou èt joyeux, pou sortir de nout ti monotoni la, pétèt ke sé sa le problèm. É sa i fé okip nout léspri toultan. Out léspri lé okipé avèk sa. É zamé ou an sort aou. Zamé ou lé lib pou pran le tan pou regard le ti zoizo i vol, pou ékout out zanfan i koz avèk ou. In ti larm, i di : « Papa, j'ai mal, j'ai un bobo. » On diré li sava mourir. Mé ou pran ali dan out bra, ou pran le tan, ou ékout bien. Parske nou koné pi fèr sa. Nou lé tro présé. Nou vé gagn in vi, la vi ke nou i èmré avoir, ébin, sé ke tout na pi de problèm dedan. Mé i égzis pa, sa. Zistoman, le problèm, sé de viv ali. Épi apré, kan ou la konpri le problèm, ou la véki le problèm, bin, ou koné ke lé pa vré, é donk ou lé joyeux. Mé i fo viv sa pou savoir kosa i lé. Mé kan ou évit tout lé zafèr dan la vi, pou pa viv lé zafèr parske ou la pèr, i sava inpakt aou, ou va èt trakasé avèk lé zafèr. Donk ou évit, ou protèz aou, ou kontrol. Bin, a partir de se moman-la, bin, tout la joie de vivre, le sens de ce que la vie i lé vréman, ou pèrd sa. Ou koné pa poukoi ou lé la. Ou lé la zis pou èt sat ou lé, mé pa pou èt sat ou devré èt. Parske tout i pous anou a èt sat nou lé pa. Nou voudré èt sat nou i èmré pou pa pas atravèr tout lé problèm. Pourtan, le problèm, sé in afèr normal, lozik. Néna dé zannui, néna lagréab, néna le dézagréab, néna le bien, néna le mal, néna tousa. Mé le problèm, sé ke nou vé pa soufrir. Nou vé viv solman sat nou i èm. É sat nou i èm, ébin, pou gard lé zafèr nou i èm, bin, sa i koz aou traka. Parske i fo toultan ou kontrol pou avoir solman sat ou vé. Alor ke la vi, sé in sèl blok, ou pé pa diviz ali, ou pé pa dir, mi préfèr solman sat lé bien. Tout i ariv. Mé sé parske ou vé pa viv la vi ke néna, ke i inpakt aou, parske ou lé antrin défann aou toultan. É sa, sé le traka de l'om sur la planèt, la. Nou lé toultan antrin batayé pou avoir in ti répi de tout sat nou viv. Parske nou vé pa viv ali. Mé si ou aksèp ke sé sa, néna le bien, néna le mal, lé oké, na poin de problèm. Ou viv lé zafèr, i ariv, bin, lé konmsa, ou aksèp ali, ou pas atravèr, é kan ou resort, bin, ou konpran ke tout la vi, koman i lé. Mé si ou konpran pa kosa i vé dir la vi, ou rézis a la vi, sa vé dir ke ou aksèp pi rien, ou rod in afèr pou viv, in afèr ke na poin. Ou vé èt la vi ke ou èmré konstrui pou ou, mé an fèt, lé zafèr lé pa vré ditou. Donk, ou viv sat ou i èmré. Mé la vi lé konmsa, mon kaf. Néna tout dedan. Na le bien, le mal, le vilin, lagréab, le dézagréab, tousa lé la. É ou romark bien, ou va oir koman la planèt i viv zordi, tout la bann i rod rienk sat i fé plézir, rienk sat i donn aou in zone de konfor. Donk, tout la bann i fé, i kontrol tout pou fé an sort ke li la poin zafèr i ariv ali dézagréab. Donk, si in afèr i ariv dézagréab, bin, tout la bann i vien, i éséy sov aou. Parske tout la bann la pèr de pas atravèr tousa. Mé sé parske ou la pèr pas atravèr tousa ke ou néna traka. Parske sa, lé konmsa. Ou pé pa dir mi èm pa. koné si in zour la mor i ariv la, ou pé pa dir la mor, eskiz amoin, moin néna ankor dé paz pou fini dan mon boukin. Non, la mor, li di aou, kan sé fini, sé fini. Ou koz pa avèk la mor. Ou koz pa avèk sak i ariv. Lé zévènman ki ariv, sé dé fé, sé dé zafèr i ariv. Ou pé pa aranz sa. La vi lé konmsa. Mé la plipar d'ant nou, nou éséy kontrolé. É lé konmsa, nou éséy kontrolé, mé tousa, sé in traka, parske na poin pèrsone i gingn dir a la vi koman la vi i doi èt mené. La vi lé konmsa. Problèm, si ou aksèp pa li, ébin, i sa bat dan out tèt, mon noir. Out tèt sa va trakasé. Parske ou sa va rod, éséy kontrol la vi. É kisa ou lé, ou, pou kontrol la vi ? Ou kroi k'ou lé kapab kontrol la vi ? Ou pé trakas aou tan k'ou vé pou éséy aranzé, mé lé zafèr va èt la, li. Konpran ? Donk, tout sak nou fé si la planèt Tèr la, i donn pa nou la zoi de viv, tousa. I donn anou traka. Parske nou lé antrin éséy aranzé la vi ke nou néna pou viv zoyèzman. Parske zoyèzman, sa vé dir koi ? Sé pa parske ou la gingn kontrol out vi ke ou lé zoyé. O kontrèr, kan ou la kontrol out vi, i fo ou fé sa tout out vi, ziska ske ou mèt le pié dan la tonm, ou lé antrin kontrolé mèm, ou la. É la, non, nou lé antrin dir, kontrol pa. Lès lé zafèr arivé, viv lé zafèr. Ou voi in boug konmsa la, bin, li lé kalm, li aksèp lé zafèr i ariv, li réazi pa. É kan out léspri i réazi pa konmsa toultan la, sa mèm i apèl in léspri an pé. Ou lé pa kontrarié avèk sak i ariv. La arivé, la arivé. Ou aksèp ali. Mé bien souvan, nou lé antrin éséy toultan aranzé pou ke tout sak moin la konstrui la, ébin, i kontinié parèy. Ou vé pa i shanj. Tout sak ou la gagné la, tout sak ou la amasé, ou di sa sé mon vi, i fo i rès konmsa. Donk, tout out konklizion, out fason don ou viv, out mod de vi, tousa, bin, si sa i shanj, ou lé foutu. Parske ou lé fine atash aou avèk sa. Mé sa mèm, i shanj toultan, sa. Toultan, i vien, i repar, i vien, i repar. Mé nou, nou fine atash anou avèk sa. Nou atash anou avèk sat lé agréab, sat i donn anou in zone de konfor. Mé zone de konfor, sé in afèr, zisteman, ke ou doi kontrolé toultan. Parske se zone de konfor la, i égzis pa. La vi, la vi, sé pa sa. Sa sé la vi ou lé antrin éséy aranz in vi la. Mé sa sé pa la vi, sa. I fo konprann sa. Tan k'ou éséy aranz out vi pou ke lé zafèr lé myé, lé périn, la sékirité lé touzour la, ou na larzan, out ti fanm, ou tout i bingn dan la sékirité, ou lé kontan, tout la bann lé kontan, out zanfan i sava lékol, é ou lé bien. Mé sé pa sa, la vi lé pa sa. La vi va déranz sa. Akoz sa mèm, nou néna problèm, lé zimin. Parske nou la fé in vi é nou kroi ke sé konmsa ke sa doi èt. É si lé pa konmsa, bin, nou batay pou ke se soi konmsa. É zamé se sra konmsa, parske la vi i vé pa. La vi néna in ot zafèr, la vi néna son déstin. Out déstin lé trasé. Kan la mor i ariv, ke ou yèm ou pa, i fo partir. Sa sé la vi, sa. Lé fé i ariv la, i ariv, lé fine arivé, kosa ou vé fé ? Ou vé aranzé, ou vé kontrolé ? Bin, i sanbleré ke sé sa nou fé toultan, té. Nou antrin éséy kontrol la vi, pou ke la vi i inpak pa nou. Donk nou konpran pa la vi. Nou konpran pa li. Nou lé toultan antrin fuir sèt grandiozité la, se mouvman inkroiyab ki na pa de komansman, na poin de fin, sa. Sa, i fo ou konpran sa. Mé si toultan ou lé antrin batay èk sa, koman ou konpran ali ? Kosa ou konpran ? Ou konpran sat ou la mèt an plas. É sat ou la mèt an plas, sé koi ? Bin, sé out ti vi. É sa ou atash aou avèk. É kan in afèr i vien déranz out ti vi, bin, ou lé pa kontan, ou batay. É akoz sa mèm, tout la bann, dan la planèt, nou viv avèk bokou d'éspoir ke lé zafèr va kontinié parèy. Donk, nou souèt anou prospérité, nou souèt anou ke tout va kontinié, nou souèt bone fèt. Nou di, amiz aou bien, fé atansion, ou lé pa maléré. Mé maléré é éré la, sé in afèr, de tout fason, ou va viv sa, ke ou yèm ou pa. Parske tout la bann i di, i fo èt éré. Tout la bann lé fine fé limaz de sat néna pou ou atinn. Donk, tout la bann i vé atinn sat néna pou atinn, mé an fèt, si le shemin pou atinn la, néna dé zobstak ladan. É pèrsone i vé pa lé zobstak. Nou vé ke la vi soi kom nou vé. Ou pé pa. Ou fé sat ou vé, la vi sra pa kom ou vé. Si ou yèm in om ou in fanm, épi li par, ébin, kosa ou va fèr ? Ou va batay ? Va alé divorsé, va alé kréé dé problèm, amenn tribinal, tousa, parske ou vé gard lé zafèr ? Le fé, lé koi ? Le fé, sé ke li lé pa la. Le fé, sé ke la mayé é ou la pa aksèpté. Pétèt si ou aksèp, pétèt si ou aksèp, on voi tout de suite le problèm. Mé kom nou aksèp pa, nou vé aranzé, donk la vi ke nou néna, ébin, sé in vi d'anfèr parske nou la kréé la vi komsa. In vi de batay. É ladan, na poin la joi. Na rienk dé pèn, dé soufrans. Nou di, nou yèm anou, mé a kondision néna in afèr pou gagné, parske si mi yèm, i fo ke moin lé éré. Mé sa, sé pa de lamour. La ou yèm pa, ou yèm aou mèm, ou yèm out ti konfor, out ti sékirité, é ou shèrsh sa mèm, toultan ou lé antrin de shèrsh sa. Té, sak mi di aou la, lé pa évidan, parske moin antrin de dir aou in afèr, i va a linvèrs de tout la konklizion ke nou la fé toultan. Parske tout la bann i shèrsh la sékirité, i shèrsh son ti sékirité, son ti zone de konfor. É la, moin antrin de dir aou, arèt rod sa. Parske si ou rod sa, ébin, ou sra toultan okipé avèk plin de batay. É si ou arèt rodé, ou va konprann ke ou la pi bezoin de rien fèr. É kan ou la pi bezoin de rien fèr, bin, tout de suit, tout léspri lé an pé. Ou la pi bezoin de rien fèr. Parske na poin rien pou fé. Tousa, sé de lilizion ke ou donn aou in ta de traka. Mé si ou fé pi rien, ébin, anfin, ou lé libéré de tout lé zafèr ke ou vé. É sat ou vé, i donn aou traka. Donk, mi di, arèt vouloir. Lès èt la vi. É ou va voir ke ou nora bokou plis de fasilité pou èt joyeux. Sé pa in promès mi donn aou la. Ba, sa in afèr i fo ou trouv ou mèm. Ékout pa moin. Ékout amoin si ou vé. Mé réaliz ke sé in afèr ke i fo ou viv. Sé in afèr pou ou de viv. OK ? Ékout pa tout la bann i di aou i fo fé sa, i fo fé sa, i fo fé sa. Parske sa, nou la antandi dopi toultan. Aimez-vous les uns les autres, tout la bann i di sa, mé na poin pèrsone i fé. Non, la, moin antrin de dir aou ke sak ou lé, sé pa sat ou kroi ou lé. Ou lé pa sa. Ou lé in pakèt joi. Mé i fo ou trouv sa pou ou mèm. I fo ou trouv koman ou la arivé a èt komsa, a èt toultan dan lé problèm, lé zistoir, lé zannui. Dèk ou la vi sa, pétèt nora in léspoir. Mé si ou la pa vi, si ou kontinié parèy, ou batay toultan, tout out vi lé parèy, ou kour partou pou gagn in pé de sékirité, ou la antrin kourir, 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 ou pran pa le tan pou rogard le ti koushé de solèy, mèm pa in ti flèr i pous su le bor de shemin, ou la pi le tan ditou. Bin, koman ou vé out vi lété ? Sé in vi de batay, sa. Na poin la joi ladan. Na rienk traka, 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 traka. Le strès, le strès, la présion. Sosiété i mèt la présion su ou, i di, alé, travay, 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 i fo réisir. Mé kan ou lé anbarké avèk sa, koman ou vé ou lé bien dan out po ? Ou na pi le tan, ou lé trakasé. Apré, ou rod in moun pou sov aou, nora poin non pli. Ni Bondié, ni Pèr Noèl, ni le prins sharman, na poin va ni sov aou. Sé aou mèm, i fo ou arèt, i fo aou arèt, konpran kosa la ariv aou, é kan ou la konpri kosa la ariv aou, ébin, la, ou va gingn dégaz aou de tout out problèm. Mé na poin pèrsone va ni sov aou. La vi lé konmsa. La vi lé pa in afèr ou donn la responsabilité a in moun laba, di, vien sov amoin parske moin lé fatigé. Tout sak moin la fé, bin, moin lé anmèrdé avèk. Non, na poin pèrsone va ni sov aou. Aou, rogard kosa la ariv aou parske ou lé konmsa, parske tout sak ou la fé, tout sak ou vé, bin, la amenn aou dan in sitiasion ou lé toultan trakasé. Mé sa, sé out problèm, mon kaf. I fo ou sort ou mèm de out traka. I fo ou pran le tan pou voir akoz out joi lé pa la. Kosa i fé ke ou na poin le tan pou alé rogard le ti koushé de solèy. Kosa i fé ke ou na poin le tan pou rès kalm, san rien demandé, san rien vouloir. Koi i fé ke ou lé konmsa, ou lé toultan distré, ou lé toultan antrin rod in afèr pou ansort aou, parske ou vé pa viv in afèr. Bin, sé akoz sa mèm nou lé konmsa. Donk, na poin pèrsone pou sov aou. I fo aou mèm ou arèt fé sa. Kan ou atann in moun pou ni sov aou la, bin, néna in bonpé i kroi ke nora in sovèr, mé na poin. Avan sa, kosa li, bin, li konpran pa son sitiasion. Défoi, na demoun i suisid azot parske zot i konpran pa. Zot i di, koman la vi lé konmsa ? Na poin pèrsone i èm amoin, moin lé anbété, mi viv in vi d'anfèr. Mé kisa la fé le vi d'anfèr ? Sé pèrsone la fé out vi, in ? Sé out tèt, parske ou pans. Parske ou vé in not zafèr, ou aksèp pa sak néna. Bin la, ou na de problèm, ou noir. É le problèm, i vien pa de pèrsone. Sé pa parske le monn lé konmsa, le monn la touzour été konmsa. Néna de méskin, néna de kriminèl, néna sesi, néna sela, sa, partou sur la planèt. Mé aou, si ou la pa vi koman ou zoué avèk sé zafèr-la, koman ou anbark aou dan sé zafèr-la, bin, ou va soufrir, mon noir. Ou va rod la joi de viv partou, na poin. La, moin antrin di aou, arèt kourir, arèt rodé, zis aksèp sak néna, viv sak néna, é ou va voir ke kan ou lé antrin viv sak néna, bin, ou va trouv bonpé de joi, parske out tèt lé pi an konba, ou lé pi an konfli avèk sak néna é sak ou èmré. Sak néna lé la, sak ou èmré lé pa la. Sé in ilizion. Ou kour dèrièr. É sé sa tout traka. Akoz sa mèm ou la pi la joi de viv. Parske nou lé toultan okipé. Alé rod in afèr, na poin. Ou voi, sa nout problèm. Si ou la pa réaliz sa, bin, ou kontinié parèy. É apré, ou akiz tout demoun. Non, mi di aou arèt, ou va voir ke kan ou arèt, ou va konprann ke out tèt i tourn toultan. É ke ou va konprann ke sé out tèt le problèm. Le pir ènmi sur la tèr la. Ou kroi sé in moun laba, alé rodé, ou sa va rodé, na poin. Lènmi sé la, aou mèm. I fo ou trouv lènmi. Alé pa rodé, na poin. Problèm, sé ke nou lé abitié a alé rodé. La fine di anou, néna in monn laba. La di, laba, sa, sé in ti ki de sa mèr, sa, koz pa èk li. Konpran ? Nou akiz toultan, nou konpar, nou jij. Nou rogard pa nou. Nou rogard pa le koupab mèm, nou rogard pa lènmi, nou la. Nou rogard sèlman la sitiasion déor, pou éséy aranz déor, pou ke nou, dedan, nou lé bien. Koman ou vé ou lé bien dedan, piske sé dedan ke la fé déor. Se sera toujour parèy. Donk, i fo savoir dedan. Aksèp sat i lé, sat néna la. Viv ali. É ou va mié konprann kosa néna. É kan ou la konpri kosa néna, bin, ou va pouvoir libèr aou. Ou koné koman i apèl sa ? La connaissance de soi. Koné aou, koné aou mèm, aprann kosa i ariv andan la. Le bon, le mové, le dispit, le dualité ke néna. Aprann, rogard. Rogard lé zafèr ou vé pa voir. Rogard ali, li lé la. É kan ou la vi ali, bin, ou komans a konprann la vi. Mé si ou rogard pa, ou lé toultan antrin shèrsh in afèr pou égèy aou parske ou na tro de problèm avèk traka dan out tèt, bin, zamé ou va voir la réalité. Ou va voir sèlman lé zafèr ke ou i èmré. Donk, pou la plipar la, ousa nou sort, nou viv dan nout tèt, nout tèt i fé kou anou partou. Nou di sa, ah, sa sera bien, i fo ke j'ai sa. Ah, mi vé sa, mi vé. Kan ou vé, a partir du moman ou vé, bin, ou lé foutu. Parske ou na traka. La, i di aou, arèt. Alé pa rod pèrsone. Zis rès la. Viv avèk sat néna. Na rienk sa mèm.